Lizame. Khona umuntu ombonayo lapha. Man. Luta. Manje ngicela ibisa nini mfowethu? Yenda rawaita ya. Bona, imali yami ngicela ibisa nini? Ubona ukuthi bandana, imali yami ibisa nini? Man, bone man ka pay man ndona man ta man. Ngokupha nini date ndo namhlanje? Lokhu tayambona 350 man ta man bona man. Mina futhi man yami ta. Wesi John ufikiti tabula man. Tabula. Igcwele masampo man bana izo ethanzweni ezuyibona igcwele ngapha. Hayi, ngiyamshaya. Uthi man. Fona manje kusanga kushaya. Igcwele ngapha. Ushaya. Imali yami ngiyifuna. Man tabula. Awuniki tabula ne. Tabula. Football. Ngila ngaka futhi lentwana ichayayo lengilayo nerelentwana le asahlangana mina nathi sohlangana ngapha eroundini ngibahamba lentwana nje lentwana ya boys amkelo sana grand ku in grand ku grand namba me boy ngikuzenye indwana ngongoka intoni ankilwa indwana qoqwa ithina basore lentwana kangabe ereni phanganela le ntwana ihlala lapha iyansaluta le noko yanibona banisemsindweni ngicela uba imali yangithini imali yayo mina leyani endikhusukile mntakwethu bathini ngawe wena Ngiyanifokhela ndoni mfondini izinto zobomi mntakwethu izanazo mfondini izanazo kaloku kuba khona ezangxabano between umama noTime yabo so iyani-affecta kakhulu so iye indise kwizinto yabo bendinganqweneli ukuba mandibe kuzo into ezinjani ezo mntakwethu yiza sikoyika yiza mleyana sizibone sentye umgubo kabobo hayi soze uyenze loo nto soze utshaya lokho wena mama wakho kodini ekuzama kangaka utshaye wena Jonani le ngomisa ndovuma ngoku ndimamela uphuma nini namhlanje wena hayi yo hayibo yinto ngole umgubo kaLimzo ta ya insithi it's part of life lawe ya uthi kwenzeka ntoni kokwenu kaloku ile weyiba unozala yabo ya noTime basoloko bayixambulisana ya yabo so ke wayiniphatha igrand mna lawe ya ndenza izinto endingafuni uzenza lawe into ezinjani ezo Khomani ndizibone sendisitya umgubo kaLimzo hayi Fondini zikhona into onozenza Fondini xa ikhaya lakho linje ya Fondini abazali bayathathwa bahlaliswe phantsi not uyenzayo wena ayikho le nto uyenzayo liya ngoku luyenzayo ngoku uyaziqoba uthe drugs ngoku utshayayo for sithengiswa ngubana Limzo lo Limzo uthengisa drugs uyazitshaya yena ndiyazi ndakuqonda Khotwana so wena utshaya ngaboni ezi drugs ke ngoku stress kaloku bhuda kaloku so i-stress sakho usikhuphela kwi-drugs wena ekusofona masambe sekulo Limzo lona sekulo Limzo utshaya i-drugs uthengisa i-drugs masambe Fondini sambe utshaya i-drugs Fondini Fondini yompilo le yompilo luyenzayo for i-drugs Fondini
Funa ibona le futhi liso. Anyathela futhi masambe efuna ikhawuleza wena. Hamba khomani. Masambe man. Hambe. Hambe. Bathini washukumisa impumlo? Gazi. Yo, Limzo. Ya. Abagcwala begas. Bachayisa itraza begas. Abagcwala begas. Abachayisa. Limzo. Anuka nekas emakas. Abalala emakhaya. Anuka nekas emakas. Hey, ekas. Show. Eh. Abagcwala begas. Kuchayiswa khona. Yena uthi Sendongo. Ngizonqonqoza apha nina ngiseniyena nje. Sedwana. Phathe lenye customer namhlanje. customer uthini wena? Antoni ngiyachaya wena. Antoni ngiyachaya wena. Uchayisela ntoni ntwana? Kayibambi dad. Khame ngapha man. Mangapha uzoyenza ntoni? Mangapha wena. Mangapha. Chaya apha kanti wena. Ekothini ndathethe uchaya apha tani wena? Imethini mangapha. Ngadalela. Ngadalela. Usasichana lapha. Amengazazi ukolo. Hey, siyeki nabantu namhlanje. Uzochaya. Bengazange ukula. Serious. Bengazange ukula. Alimzo sorry Xhosa. Kodwa bengazange ukula kodwa. Kodwa ndichayi mina le kodwa. Hey uzophafa wena. Kodwa ndicela kodwa ndichayi le kodwa. Kodwa bengazange ukula serious. Bengazange ukula kodwa. Awusosungisisela imali yami. Ndicela kodwa ndichayi le kodwa. Uzozenzela isikweleti. Ndicela kodwa masiphethe 9500 bayikani ngayithatha kodwa. Hey. Uzanalo 500 uqale wachaya apha. Ndicela kodwa. Kodwa ndinayo 500 kodwa. Umntwana 10 wena man, umntwana 10 wena. Hey. Kodwa ndichayi le kodwa. Welcome to the club. Ya, dalile boy. Dalile. Sobucha ta. Kojomba. Halo man. Libera kamera. Yo! Não, fumene!